Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушбэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Адыгэ-Хьэблэ район администрацэмрэ хыхьэхэкӏ зиӏэ эрсакондэсхэмрэ къуажэм и социальнэ зыужьыныгъэм хуэгъэза ӏуэхуфӏ куэд мы гъэм зэдащӏащ. Мы махуэхэм илъэс бгъущӏ ирикъунут Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ тхакӏуэ, адыгэ литературэм и жанр зэхуэмыдэхэм зи псалъэ щызыгъэӏуахэм ящыщ Брат Хьэбас. Налшык щекӏуэкӏа къэралыбэ фестивалым Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу щыӏащ Хьэбэз районым икӏа пшынауэ гупышхуэр. Илъэс еханэ хъуауэ фокӏадэм и тӏощӏым адыгэхэм ди махуэшхуэр догъэлъапӏэр. Гуфӏэгъуэ дауэдапщэхэр нэхъыбэу Къэбэрдей-Балъкъэрым щрагъэкӏуэкӏми, а махуэщӏыр къыдащтэр дуней псом щызэбгрыдзауэ хамэ къэралхэм щыпсэу ди лъэпкъэгъу псоми. Нэхъыщхьэу абы и мыхьэнэр адыгэхэм ди тхыдэ гуауэм димыгъэдзыхэу нобэр къыздэсым бзэр, щэнхабзэр, зэхэщӏыкӏыр зэрытхъумэфаращ. Зэрыгурыӏуэгъуэщи, мы гъэм цӏыху куэд къыздекӏуэлӏэну гуфӏэгъуэ дауэдапщэхэр ирагъэкӏуэкӏакъым, ауэ махуэщӏри ямыгъэлъапӏэу къагъэнакъым. Къэбэрдей-Балъкъэрым и къалэхэм, районхэм гъэлъэгъуэныгъэхэр, зэӏущӏэхэр щызэхэтащ. Хабзэ зэрыхъуауи, адыгэхэм я махуэщӏым къыпэкӏуэу Дунейпсо Адыгэ Хасэм и Хасащхьэм хэтхэм я зи чэзу зэӏущӏэ щекӏуэкӏащ. Ахэр тепсэлъыхьахэщ хамэ къэралхэм щыщ адыгэхэм я щӏэблэм адыгэбзэмрэ урысыбзэмрэ егъэджэныр дистанционнэу къызэгъэпэщыным, ди лъэпкъэгъу ныбжьыщӏэхэр Урысейм и еджапӏэ нэхъыщхьэхэм щӏэгъэтӏысхьэным, хэкум къэзгъэзэжыну хуейхэм зэрадэӏэпыкъуну ӏэмалхэм, нэгъуэщӏхэми. Зэхуэсыр езыгъэкӏуэкӏа Сэхъурокъуэ Хьэутий Дунейпсо Адыгэ Хасэм и щӏыхь тхылъымрэ дамыгъэ лъапӏэмрэ хуигъэфэщащ адыгэ лъэпкъым ифӏ къызыхэкӏын ӏуэхугъуэхэм, щӏэблэр хэкупсэу гъэсэным зи гуащӏэ хэзылъхьэ цӏыху зыбжанэм. Абы яхэтащ мы махуэхэм къыщалъхуа и махуэщӏыр зыгъэлъэпӏа Жьакуэ къуажэм щыщ литературэдж, бзэщӏэныгъэхэм я доктор Бакӏуу Хъанджэрий. Щӏыхь тхылъхэмкӏэ къыхагъэщащ Шэрджэс дерби шы зэпеуэм хэтахэр, нэгъуэщӏхэри. Эрсакон къуажэм и социальнэ зыужьыныгъэм хуэгъэзауэ ӏуэхуфӏ куэд щрагъэкӏуэкӏ. Хыхьэхэкӏ зиӏэ къуажэдэсхэмрэ Адыгэ-Хьэблэ район администрацэмрэ зэгъусэу ухуэныгъэ бжыгъэ мы гъэм кърагъэжьащ. Девгъэплъ абы теухуауэ. Эрсакондэсхэм зэрыжаӏэмкӏэ, 1173 гъэм къуажэм курыт еджапӏэр къызэрызэӏуахрэ мы гъэмахуэм а пщӏантӏэм щрагъэкӏуэкӏа ухуэныгъэм хуэдэ зэи ялъэгъуакъым. ӏуэхур къызэрежьа хъуар къэралым и федеральнэ программэм ипкъ иту еджапӏэм топ зыщыджэгу площадкэ яухуэну лъэкӏыныгъэ къащыхукъуэкӏаращ. Программэкӏэ покрытиер къыдатри футбольнэр. И зэныбжьэгъухэр дытӏысщ аби, яхуэтӏуэхуа мыдей къыщӏэкӏахэр мы школым. Цӏыхушхуэхэр, цӏыху бизнесмен серьезныхэри къыщӏэкӏахэ. Ахэм щадгъэцӏыхум, зэрыщыту покрытием подготовка серьезно цӏапӏэ абы метрэм нэсу щӏэкӏута абы куэд бгъэхьэзырын щхьэкӏэ. Ар псори щӏалэхэм ахъшэкӏэ къыхалъхьурэ, сэ сцӏыхурэ мыгъуэрэ, материал къыхалъхьурэ, апхуэдэу цӏыху лэжьэнхэри къагъакӏуэри, ар къэзгъэкӏуар Иуанхэ Марат жоуэ щӏалэфӏ цӏапӏэ. Ди къуажэ щыщкъым, пэжу бжесӏэн, ну къыщилъагъум зыкъытщӏигъэкъуа, хуабжьу зыкъытщӏигъэкъуа. Топ джэгупӏэр щаухуэм мылъкушхуэ трагъэкӏуэдами, хыхьэхэкӏ зиӏэ къуажэдэсхэм я гум идакъым еджапӏэ пщӏантӏэм и теплъэри ямыгъэщӏэращӏэу. Япэрауэ, щӏыгу щӏагъым щӏэлъ псы бжьамийхэр зэрахъуэкӏащ, школым и хъуреягъкӏэ зекӏуапӏэхэр къыхагъэщри асфальт тралъхьащ. Илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ пщӏантӏэм илъа асфальт зэхэщэщам и пӏэкӏэ плиткэр иралъхьэр. Мис фолъагъур пщӏантӏэр дахэ сурэт, пщӏантӏэ къыдыхьэпӏэри апхуэдэ къэрабзэу техникэр мэлажьэхэ. Сабийхэр мис еджэн щӏадзэжащи, дауэ къащыхъуа, дауэ къыдыхьахэ? Абы я эмоцэр ар пхужыӏэнукъым, ар плъагъун хуей, зэхэпхын хуей, сыту жыпӏэмэ, пщӏантӏэр яхурикъутэкъым. Иджы я фӏэбэмащӏэр а школ щӏыбымкӏэ щыт полем и дей топыр яӏыгъыу воротэхэр ягъэувыжмэ, мис абдей футболыр екӏуэкӏ хъумэ, вот абдейра нэхъри нэхъри щытлъагъунухэр, сабийхэм я гуфӏэкӏэр. А так, хэт дыгъуасэ махуэм къыдыхьахэм псоми тхьэгъэпсэу жаӏа, зыжраӏар зыщӏхэра зыжраӏари, и цӏэхэри къыхэдгъэщхэкъым, сыту жыпӏэмэ, яфӏэфӏкъым апхуэдэр, абы лӏыгъэшхуэ зетхьуракъым жыӏа, ауэ тщӏэф къэдмыгъанэу тщӏэну жыӏа, къуажэм, къуажэ сабийхэм щхьэкӏэ, къуажэдэсхэм щхьэкӏэ. Школ пщӏантӏэм къыщымынэу Эрсакон къыдэкӏа хыхьэхэкӏ зиӏэхэм къуажэм и псэукӏэр егъэфӏэкӏуэным мылъкукӏэ хуабжьу зыщӏагъакъуэр. Уеблэмэ, мы гъэ гъэмахуэм ирагъэкӏуэкӏа ухуэныгъэхэм мелуанипщӏым щӏигъу трагъэкӏуэдащ. Эрсакон ди свет пхырытша, жэщым нэхубзэ махуэм хуэдэу узокӏуэ. Абы пэмыщӏу парк итлъхьа, дгъэтӏылъа паркри минрэ ныкъуэрэ ари квадратурэ хъууэ плиткэ илъыхэ, сэ сцӏыхурэ жыгхэр сытхэр ныдогъэс сытми ари. Мы уз ӏейм щхьэкӏэ псори къызэтеувыӏа ара зэрыхъур, нэхъ псынщӏэу псори дыщӏынут. Светри паркри программэ гуэрэ дыхыхьэри, квадратищэ нэхъыбэ къыдатакъым плиткэ. Аргуэру щӏалэхэм я шхуэт ӏуэхум дызэхуэсрэ аби, хъунукъым ар жари, паркыр здыщытым гъуэгум хуэзанщӏэ пщӏын щхьэкӏэ, минищрэ ныкъуэрэ миниплӏым нэсу кубатурэкӏэ отсевми, ПГС-ми, балластми иткӏутэ къэтӏэтри, абы плиткэр тетлъхьэжауэ, освещениери абы иӏэхэ паркым. Ну, нэгъэсын хуей жизори щӏытхунэмыгъэсыр иджысту мыхэр тӏэкӏу нэхъ зэфӏэувэжмэ, икӏауэ бетон итыхэ детскэ площадкэ мин ныкъуэм нэсу квадратурэ абы щхьэкӏэ къэдгъэнауэ детскэ площадкэхэр исти псори иӏэу дахэ цӏыкӏуу щытыну. Эрсакон къуажэ администрацэм и ӏэтащхьэ Дарэ Мухьэдин зэрыжиӏэмкӏэ, Адыгэ-Хьэблэ район администрацэр хуабжьу къадэӏэпыкъуащ ухуэныгъэм и федеральнэ проектхэр къызэгъэпэщынымкӏэ. Ауэ къуажэм къыдэкӏауэ бизнесым хэтхэм я гур зэӏухауэ мы ӏуэхум иужь имыхьамэ, нобэ Эрсакон къуажэм къыщекӏуэкӏ зэхъуэкӏыныгъэфӏхэм и нэхъыбэр къадэхъунутэкъым. Кушпэ Маринэ, Жэгутэн Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Псэужатэмэ, мы махуэхэм илъэс бгъущӏ ирикъунут Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ тхакӏуэ, адыгэ литературэм и жанр зэхуэмыдэхэм зи псалъэ лъэщыр щызыгъэӏуахэм ящыщ Брат Хьэбас. Ар фокӏадэм и пщыкӏущым, 1320 гъэм Ботещей къуажэм къыщыхъуащ. Брат Хьэбас и сабиигъуэри и щӏалэгъуэри зауэм, зауэ нэужьым хиубыдами, и гур пхъашэ ищӏакъым. Ар хыболъагъуэр лъагъуныгъэрэ цӏыхугъэрэкӏэ гъэнщӏа и тхыгъэхэм. Хьэбас и япэрей усэхэр газетым къытехуэу щыщӏидзар 1790 гъэращ. Икӏи тхэн ӏуэхухэмкӏэ иӏэ зэфӏэкӏхэм гу лъатэри, 1792 гъэм Хьэбас лэжьакӏуэу ирагъэблагъэ Черкесск пэж газетым. Мыбдеж къыщегъэӏэрыхуэр журналист ӏэщӏагъэр икӏи и гуи и пси етауэ а ӏуэхум ар пылъщ. Газет редакцэм щылэжьа илъэсхэм Хьэбас и литературэ лэжьыгъэм нэрылъагъуу зеужьыр. Абы и ӏэдакъэм къыщӏокӏыр усэ, рассказ, новеллэ, повесть зыбжанэ, нэгъуэщӏ тхыгъэ куэдхэр. Абы щыхьэт тохъуэр Совет Союзым и лӏыхъужь Хьэбэч Умар теухуа Хахуэм и вагъуэр ужьыхкъым, Лъэпкъым и къуэпсхэр, Жэщ гугъухэр, Гугъэр адэжь щӏэинщ, Ажэгъуэмэр къыщыгъагъэкӏэ, Лъагъуныгъэм и фэеплъ, Ди жьэгуми мафӏэр щыблэжынщ повестхэр, апхуэдэхэщ и новеллэ телъыджэхэр. Брат Хьэбас и зэчииныгъэ зызужьам къэралым гу лъимытэуи къигъэнакъым. Абы зэрихьэт Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ тхакӏуэ фӏэщыгъэцӏэр, ар хъуат Алиев Умар и цӏэр зезыхьэ республикэ саугъэтым и лауреат, къыхуагъэфэщащ СССР-м и печатым и отличник цӏэ лъапӏэр, Зэныбжьэгъугъэ орденыр. Адыгэ тхакӏуэшхуэр дунейм ехыжа нэужь, и къалэмыпэм къыщӏэкӏауэ и унэм къина тхыгъэхэр Ботэщей дэс Брат Фэтихь зэрихьэлӏэжри, 2070 гъэм республикэ тхылъ тедзапӏэм къыщыдагъэкӏащ Си Ботэщей зи фӏэщыгъэцӏэ Брат Хьэбас и тхылъыр. Ди нэтыным адэкӏэ къыпыдощэ, иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым ику. Махуэм градус 92 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусийм нэс дэкӏуеинущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 93 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусибгъукӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градус 92-м нэсынущ, жэщыр градус пщыкӏузкӏэ хуэбэнущ. Нобэ Черкесск и деж уэфӏу щытынущ, махуэм градус 93-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градусипщӏым нэс хуабэу иӏыгъынущ. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэр мы гъэм илъэс 200 зэрырикъуам теухуауэ Хьэбэз районым щэнхабзэмкӏэ и унэм сурэттеха зэпеуэныгъэ щрагъэкӏуэкӏащ. Абы кърикӏуам девгъэплъ. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм щыпсэу цӏыхухэм я гуапагъэр, лъэпкъ хабзэхэм я щыпкъагъэр, щӏыуэпсым и дахагъэр зыгъэнаӏуэ сурэт трахахэм я зэпеуэныгъэм Хьэбэз районым и къуажэхэм щыпсэу куэд къыхыхьащ. Унафэ ящӏащ адэкӏэ-мыкӏэ ди республикэ дахэм и хэгъуэгухэм хэт сурэт дахэ къригъэхьу нэхъ нэхъ фӏыуэ зыгъэдэхар, зыгъэлъэгъуар къыхахыжыну. Мис нобэ дыщӏызэхуэсыр абы и ӏуэхугъуэщ, Инстаграм страницэм щагъэлъэгъуащ. Хэт нэхъыфӏу къигъэлъэгъуахэр нобэкӏэ къыдогъэблэгъэж. Хьэбэз районым щэнхабзэмкӏэ и унэм и Инстаграмым щиӏэ напэкӏуэцӏым илъа сурэтхэр къызэрыхагъэщар зигу ирихьахэм я бжыгъэм емылъытауэ, нэхъ жюрим и нэхъыфӏу къилъытахэмкӏэщ. Ахэр нэрыбгитху хъуащ. Тхьэм фигъэпсэу ди зэпеуэм зэрыхэтамкӏэ, Алыхьым куэдрэ куэдрэ мыпхуэдэу фызэрыдахэм хуэдэу, дэ иджыри зэпеуэныгъэ куэд едгъэкӏуэкӏыну ди мурадщи, фыкъытхухэхьу, фыхэту, фытекӏуэу, Алыхьым куэдрэ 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 дызэдигъэлажьэ. Щӏыхь тхылъхэмрэ саугъэтхэмрэ иратащ Урым Камилэ, Мэремыкъуэ Мадинэ, Тут Динэ, Сонэ Замир, Абыдэ Асият сымэ. Къинэмыщӏауэ, иджыри къыхагъэщащ Инстаграмым сурэтыр зигу ирихьахэм я бжыгъэкӏэ, нэрыбгэ миным зэрынэхьэсу ӏэ зыхуаӏэта Хьэгъундыкъуей дэс Нэхущ Маридэ. Сабийхэр Хьэгъундыкъуей дей памятникым дей фащэ ящыгъыу тесхри, Инстаграмкӏэ къэсцӏыхуауэ хъури конкурс зэрекӏуэкӏыр, абы дыкӏуэри тетха. Хуабжьу си гуапэ хъуащ дыкъызэрыхагъэщар, адэкӏи адрей конкурсхэми иджы Алыхьым жиӏэмэ дыхэтыну псоми. Мыбы ипэкӏи зэ дыхэта, си къуэ нэхъыщӏэ цӏыкӏум ахуэдэу зэ дыхэтри абым и место къихьауэ щыта, абы яужь сфӏэфӏ дыдэу дэни дыхохьэ. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и махуэщӏым теухуа сурэт техахэм я зэпеуэныгъэр егъэкӏуэкӏынымкӏэ Хьэбэз районым и ӏэтащхьэ Жу Тимур закъыщӏигъэкъуащ. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Лазурная волна фӏэщыгъэцӏэр зиӏэ къэралыбэ фестиваль Налшык щекӏуэкӏащ. Абы куэду хэтащ щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэр. Ди республикэм къыбгъэдэкӏыу зэхьэзэхуэм щыӏащ Хьэбэз районым икӏа пшынауэ гупышхуэри. Зэхьэзэхуэм кӏуэн ипэ къихуэу репетицэхэр мы пшынауэ гупым здрагъэкӏуэкӏар Куэшхьэблэ дэт щӏэнхабзэмкӏэ унэращ. Щызэгурыӏуа зэманым техуэу япэу къекӏуэлӏахэм яхэтащ Налшык и деж зи закъуэу зыкъыщызыгъэлъэгъуа пшынауэ Дэбагъуэ Хъусен. Адыгэ уэрэдыжьхэр къизгъэкӏа, хуабжьу ягу ирихьа, хуабжьу пшынауэ ӏэзэхэр щыӏа, Абхъазым къикӏауи, Шэшэным къикӏауи, Грузием къикӏаи щыӏа. Тӏэ, къэралыбэщ, жиӏэкӏэ нэгъуэщӏ къэрал. Къэралыбэу екӏуэкӏат. Жыӏэт, пхъэцӏычауэ, бэрэбэнауэ уи гъусахэм узыкъуэпцӏиин. Пхъэцӏычауэ си гъуса Хьэмыкъуэ Азэмэт. Щхьэзакъуэ зыкъэгъэлъэгъуэныгъэкӏэ япэ увыпӏи дыщэ медали къэзыхьахэм яхэтащ абазэ пшынауэ Хъуэжэ Альбинэ. Альбинэ илъэс зыщыплӏ хъуауэ яхэтщ Хьэбэз районым и пшынауэ гупми. Пшынауэ фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ мы гупращ фестивалым и дипломхэри етӏуанэ увыпӏэри къызыхуагъэфэщар. Хуабжьу дыздэщыӏар ди гум ирихьащ. Дэ дыгуфӏа етӏуанэ увыпӏэр къыщыдатым щыгъуэ, дыщыгуфӏыкӏа хуабжьу зыдгъэпсэхуа ди нэр ягъэплъа, дыпӏейтеяхэщ. Шэч хэмылъу сэбэп хэлъщ, зыгуэрэ уэ пхэмылъ гуэри, уэ умыцӏыху гуэри, щэнкӏи, ӏэдэбкӏи, культурэкӏи зэкӏэ зыгуэрэ къызэрыпхэбубыдыкӏыну, зыгуэрэ къызэрыпцӏыхуну дыпылъу дыщыӏа, дымыцӏыху гуэри къэтцӏыхуа, дэри зыгуэри ядгъэцӏыхуа. Фестивалым щыӏа адрей гупхэр псори цӏыхухъу защӏэт, зэпеуэм щыӏа ди ансамблым хэтыр бзылъхугъэ защӏэщ, ахэм я унафэщӏыр пшынауэ ӏэзэ Чырбыж Лилетэщ. Ди утыкум ихьахэм куэд дагъэлъэгъуа, Чеченскэ Республикэм къикӏа, Осетием къикӏа, Дагъыстаным къикӏа, езы Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏахэр, мыстхэр зэхыхьахэр, абым пшынауэри, ӏэпэпшынауэри, итӏанэ шыкӏэпшынауэхэри щыӏахэ. Нтӏэ, итӏанэ макъкӏэ уэрэд жаӏэу апхуэдэу дрихьэлӏа. Иджыпсту нэрыбгипщӏ утыкум дихьа. Нэхъыбэрэ утыкум дихьэмэ, сэ сыщогугъыр, сыщогугъыр, хуабжьу сыщогугъ. Сыту жыпӏэмэ, сценэм дей ихьэмэ, цӏыхум, цӏыхубэм яхыхьэмэ. къалъагъумэ, зэ дигу ирихьа жэуэ къыжраӏэу я гур ягъэфӏмэ, я гур къыдашэхмэ, нэхъыбэ дыхъуну арауэ сызэрегупсысыр. Ди пшыналъэ ӏуэрыӏуатэм телажьэхэр куэд хъуркъым, абы къыхэкӏыуи мыпхуэдэу Бетыгъуэн ӏэуес зи унафэщӏ Ищхъэрэ Кавказ Артиадэм иригъэкӏуэкӏ зэпеуэныгъэхэми мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Щӏэнхабзэ лъагэ зиӏэу игъащӏэми къекӏуэкӏ адыгэм и музыкальнэ гъуазджэр дунейм и адрей пшыналъэхэм яхэмызэрыхьыжу, езым и гъащӏэ къипсэууэ дунейр зэфӏэтыху щыӏэн папщӏэ, щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэ дэтхэнэми, къапщтэмэ, мы бзылъхугъэ зыбжанэм я ӏэпэм къыпыщ пшыналъэри а лэжьыгъэшхуэм къыбгъэдоувэр. Къардэн Заремэ, Харченкэ Руслан, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди адыгэ дунейм щыщ хъыбар. Ди лъэпкъэгъухэр зэрыс къэрал куэдым адыгэм ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэр къызытещ маркэ зэмылӏэужьыгъуэхэр къыщыдагъэкӏ. Апхуэдэ маркэхэр щыӏэщ ӏуащхьэмахуэ, адыгэ фащэм, адыгэ къафэм, нэгъуэщӏ куэдми хуэгъэпсауэ. Къапщтэмэ, иужьрей илъэсхэм Тыркум къыщыдагъэкӏащ Адыгэ Республикэм и махуэм, Хэкум къэзыгъэзэжахэм я махуэм, адыгэм и щыгъуэщӏэж махуэм, Адыгэбзэм и махуэщӏым теухуахэр. Мы маркэхэр бжыгъэкӏэ куэд хъукъым икӏи ящэну къыдагъэкӏкъым. Ахэр зытеухуа ӏуэхум и фэеплъу езыр-езыру зэбграгъэкӏащ. Фокӏадэм и пщыкӏуийм Щелково къалэм щызэхэтащ Мини-футбол в школу урысейпсо проектым и епщыкӏутхуанэ джэгугъуэм и финалыр. Минитӏрэ и, минитӏрэ бгъу гъэхэм къыщалъхуа ныбжьыщӏэхэм я зэпеуэныгъэм Текӏуэныгъэр къыщахьащ Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу абы хэта Хьэбэз дэт курыт еджапӏэм и лъэтоп джэгу гупыр. Ди лъэпкъэгъу ныбжьыщӏэхэр мы зэхьэзэхуэм зэрыхэтам теухуауэ тхьэмахуэ къакӏуэ ди къэхъукъащӏэхэм хэтынущ. Ди нэтыныр и кӏэм нэсащ, рекламэ нэужьым адыгэбзэкӏэ ди программэм къыпытщэжынущ. Лъапсэмрэ къуэпсхэмрэ нэтыныр Хьэбэз дэс зэхуэхьэсакӏуэ Жумай Анзор теухуауэ щытынущи, блэвмыгъэкӏыу феплъмэ ди гуапэ хъунущ. Фыкӏэ.